SECOMS hamutuk ho média nasionál sira, inklui média komisaun organizadora, mai survei fatin hodi halo transmisaun direta iha Tasitolu. Sábadu loron 24 fulan Agostu tinan 2024, iha Tasitolu, Dili. Survei ida-ne'e realiza hodi haree direta fatin ou pozisaun ba média nasionál rua, RTTL ho GMN, no mós ba jornalista sira ne'ebé sei hamriik iha rider leten iha misa pontifikál Tasitolu, ne'ebé sei prezide direta husi Amu Papa Francisco. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, jornalista sira ne'ebé hamriik iha rider leten ne'e ho distánsia metru 2 ba leten, halo kobertura ba eventu istóriku ne'e, no bele hetan imajen di'ak. No tuir orientasaun husi seguransa vizita Amu Papa nian, la autoriza média sira uza drone hasai vídeo iha misa pontifikál Tasitolu ne'e. No movimentu jornalista sira limite, só TV Vatikanu no Rádiu Italianu de'it mak livre movimentu. Kolega sira husi média ne'ebé tama ona, ou apply ona ba hetan akreditasaun ba vizita Amu Papa nian iha Timor-Leste ohin, hamutuk ho ekipa média komisaun organizadora mai iha Tasitolu atu haree pozisaun ba iha televizaun rua ne'ebé atu halo transmisaun direta, RTTL ho GMN. No mós kolega sira ne'ebé sei iha sira-nia pozisaun iha rider sira ne'ebé komisaun tau iha fatin misa ne'e nian. I jornalista hotu, hanesan ohin kolega sira rasik haree ona katak pozisaun atu besik liu iha altár, maka televizaun rua, RTTL ho GMN, ne'ebé sira na'in-rua halo transmisaun direta ba interese nasionál, ba públiku sira iha, sarani sira iha nasionál, no mós sei liga ba satélite para atu mós ba iha mundu. I ba kolega sira seluk ne'ebé fotógrafu, videógrafu, imprensa, sira sei iha fatin ne'ebé komisaun mós tau tiha ona, rider ne'ebé ho pozisaun aas uitoan iha sarani sira-nia leet, metru 2 ho balu. I ita hein katak kolega sira bele ho pozisaun ida-ne'e bele hetan imajen ne'ebé di'ak, maske hamriik dook husi altár. Tantu iha misa hotu iha dia 10, loraik ne'e, tantu Amu Papa, depois de misa, sei fó bensaun ba sarani sira ne'ebé iha Tasitolu. Entaun, média sira, kolega sira iha ne'ebé iha rider, no mós kolega sira televizaun rua ne'e, sei mós hasai husi besik, oinsá Amu Papa fó bensaun ba sarani sira iha Tasitolu. Tuir orientasaun husi seguransa Amu Papa nian, primeiru, ita labele uza drone. Drone atu hasai imajen husi leten. Agora ami sei halo diskusaun, orsida loraik ami iha enkontru ho ekipa avansadu, mai tiha ohin, iha sábadu ohin, para atu haree took kolokasaun kámera ne'ebé besik iha altár ne'e, bele hila i to'o pozisaun oinsá, tanba ne'e sei hato'o, mas o que é certo, tantu só RTTL ho GMN de'it mak bele iha pozisaun besik iha altár. Ne'e para atu bele halo, sira-nia halo transmisaun. I ida fali mós, RTTL mós propoin ho GMN atu halo uza crane. Crane, tantu kámera ne'ebé bele jira bá jira mai. Maibé ne'e mós sei hato'o ba iha ekipa avansadu ba seguransa Amu Papa nian, bele ka lae uza crane. Tantu. Mas o que é certo, iha kobertura, kolega jornalista sira sei la iha movimentu. Iha movimentu durante misa iha Tasitolu. Sé mak bele movimenta bá mai ne'e só televizaun Vatikanu. Televizaun Vatikanu ho rádiu italianu, rádiu Sonora Vatikanu ne'ebé nia mós halo transmisaun direta ba iha rádiu sira hotu iha Itália nian. Ne'ebé só ne'e mak bele móvel, i RTTL ho GMN ne'e, nia móvel, mas iha de'it nia fatin. Nia la, nia. Reportajen Nove Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.